Ndinamuwuza mwana wanga, ukwatira mkazi amene ndakusankhira. Poyankha anati, ayi. Ndidamuwuza kuti ndikamwana ka Bill Gates kasosobina, ndipo anayankha kuti chabwino. Ndipo ndinamuyimbira Bill Gates ndikukamba kuti ndikufuna mwana wako akwatirane ndi mwana wanga. Ndipo Bill Gates adati ayi. Ndinamuwuza Bill Gates kuti mwana wanga ndi CEO wa World Bank. Ndipo Bill Gates adati chabwino. Ndipo ndinayimbira president wa World Bank kuti ampange mwana wanga kukhala CEO. Ndipo poyankha anati ayi. Ndinamuwuza kuti mwana wanga ndi mpongozi wa Bill Gates. Poyankha anati chabwino. Umu ndi mmene ndale zimayendera. Si zinthu zonse zimene umazigwisa ntchito ungazipeze mu njira yoyenera. Nthawi ina yake nzeru zimafunikira, koma nzeruzo zisakutengere ku njira yachionongeko. Tive comment section kuti niyo maphunzirapo kuti chani. Komanso pangani share video iyi, like, osayiwala kuti panga follow. Chinthu china, mukuyitanidwa nonse ku birthday ya Vilakasi MKANGO wa ku India. Izayamba 7 koloko kumadzulo. Ikachitikira pa live ya Alia, ndi host wathu wa siku limenelo. Akakhala MC wa siku limenelolo ndi Aba wa makomede. Ziwani kuti sindingakwanise kuitana wina aliyense payekha. Koma ngati mwamva uthenga umenewu ndinolandiridwa. Ino ndi banja langa, azizanga. Tiyeni tizipitirizane kuphunzitsana siku ndi siku.